Sarah kriegt Ustind vom Pfarrer, weil s beim Klepfen d Leit erschreckt hamd. Wie er aber den Tiritari siecht, wo s eigsammelt hamd, werd er wieder freindlich. Die preißische Wirtsdiern fahrt über d Feiertag nach Frankfurt heim, weil se's mit der andern nimmer aushalt. Es Zwiefel und sein Bua lassen d Klädschen hängen. Und er werd aa vor die Feiertag nu net lustig, samt dem, dass der Wickerl mit em kleinen Theo auf Besuch kimmt, sondern erscht, wie sei preißische Tochter auftaucht. Es Hummerl kriegt en lädscherten Kuchen gschenkt und spendiert em fürs Wichteln. Und d Annalena derwischt em und verkauft em im Laden und der Korbi kauft em für sei Mutter. D Lansinger dern Frau tragen. Aber ehr Himmelmutter hat e hinnige Hand, die wo bei jedem abbricht und wieder angebickt werden muss. Der Pfarrer verschmeißt das Jesuskind fürs Kripperl in der Kirche. Und d Wirtsleit lassen ehr Arbeit hint und helfen em suchen und finden's schließlich in seim Bruinkastel. Mit End vom Jahr schmeißt der Martin alles hin und verlässt die Brauerei, und was em davon gehört, kriegt sei preißische Enkeltochter. Und verwalten soll des dabei der Sascha, bis dass die groß werd.